Isortumiinninni eqqaamasanni nuannernersaat ilarivaat isortumi piniartorsuarlu umitsiaqqamik angalaaratta isortup imartaani sikoqartumi nannunik alakkarterilluta qililukkanillu taanna eqqaamasanni nuannernersaat ilarivaat paasisavummut peqataanussannut qinnuteqarsimavunga paasisavut aqqutigalugu nunatsinni siammasissumik ilisimasassarsiorninni paasisakka kalaaleqatsinnut angussinnaarussullugit uani pingaarnertut aamma oqariartuutiginiarpaqa pihotiilianni takutikkusukkakku nunatsinni ineriartornermut isiginnittaaseq ataasiinnaangimmat tamatta nunaqqatigitut ataasiussutut isigaluarluta uani aamma takutinniarpaqa ineriartornerup tungaatigut inoqarfimmiit inoqarfimmut isiginnittaatsit ассигиингиттармата